Ижъырэ адыгэ щагур. Адыгэ хапӏэр щэу зэтеутыгъагъэ. Щагур. Хьамэщыр. ӏэщыр. Щагум, ӏэщым, хьамэщым языфагу шъхьадэхыгъохэр иӏагъэх. Щагур. Пшъэӏупэр уц къашхъотыгъ. Щагум пхъэшъхьэ-мышъхьэ чъыгхэр къегъэтӏысэкӏыгъагъ. Ай чэти былыми къыдэхьан ямылъэӏунэу щытыгъ. Щагум унищ дэтыгъ. Унэшхор. Пщэрыхьапӏэр. Хьаӏэщыр. Унэшхор плӏэу зэпытыгъ. Бысымым итӏысыпӏ. Пшъашъэ унэр. Ӏелэ цӏыкӏу унэр. Лэгъунэр ӏелэ-гъуалэмэ ятӏысыпӏ. Пщэрыхьапӏэр тӏоу зэтеутыгъагъэ. Зым шкыныр щагъэхьазырытыгъ. Пытым гъомлапхъэхэмрэ хьакъу-шыкъухэмрэ щагъэтӏылъытыгъ. Пщэрыхьапӏэр унэшхом егупаплъэу яшӏытыгъ. Хьаӏэщыр. Хьаӏэщыр къэлапчъэ дэхьэгъум пэблагъэу, унэшхом пэӏудзыгъэу щытыгъ. Хьаӏэр гупсэфыным фэӏ. Хьаӏэщым шэщ пашӏыхьэтыгъ. ӏэщыр. ӏэщым щэмэщыр, шэщыр, псыцощыр, мэлэщыр дэтыгъэх. ӏэщым былымхэм яшхынлъэхэмрэ хьакъуашъомрэ дэтыгъэх. Ай къэлапчъэ шъхьаф иӏагъ. Хьамэщыр. Хьамэщым кощыр, чэтэщыр, конхэр дэтыгъэх. Аи къэлапчъэ шъхьаф хэлъыгъ. Хьамэщым мэкъощыр, фыркъуалъэр дашӏыхьатыгъ. Былымхэр нэмысынэу. Хьамым лэжьыгъэр щаӏожьытыгъ. Мы видеом уигу еӏугъэмэ, уесэгъэблагъэ ватсапкӏэ уигъусэмэ яфэбгъэхьынэу. Сигопэт коммент къэптхымэ. Зыщымыгъэгъупш сабскрайб пшӏынэу. Тхьауегъэпсэу.